phan ko hna. Bawipa lamhruainak thawng in si. Kan tuah khawhmi, kan thilthi khawhmi zeihmanh um lo. Bawipa dawtnak bak si ko. Pathian min kan thangṭhat. Kan nun chung vialte ca hin Jesuh cu Bawipa a si ti hi kan zumhnak hrampi a si ko nain a hleikhun tein Tuzing kumthar zing ah hin Jesuh cu kan Bawipa a sinak kan nunnak in phuang ṭhan ve hna u sih law ti kha sawm kan duhmi hna a si i biahalnak pakhat kan nunnak chungah hung chuak ngaimi cu zeidah a si ti ahcun Laimi nih hin Lai kumthar tho Tho Lai kum thar tiin kan nei. Kan nei i sinain zia dak si nga cu tipi tuk lawmam in kan sunsak kho tuk lo, kan hlunhlaiter kho tuk rua lomi kha lo. Kan tuah caan zong hi ai lo kho tuk lo. Cheu nih November zarhkhatnak hna an tuah, October hna khin kan tuah. CACC le bang nih cun si khawh tawk in kum thar si, kum kan rel caan a si ti pawl ka he tiah hrilhfiah le nunphung uarnak zong kan ti len ko nain sunloih hnga tluk le uar hnga tluk in kan uar kho lomi khi a lo. Sinain ruahchannak kan neihmi cu ni nikhat ah kanmah tein kan i uk khawhnak caan le bia kan khiah khawhnak caan kan neih ve tikah cun Laimi zong nih kumthar kan neihnak tho va si pek ah zei va si pek ah cucu kan tuah khawh ve te lai ti ruahchannak kan nei. Karen nih hin kayin hnittik ku nih timi an nei le cozahpi zong nih Kawlram cozahpi zong nih zungkhar tiang in a upat piak hi kannih Laimi zeitik dah kan va neih khawh ve te hnga. Taluk nih hin a dang tein kum thar an nei ve le ni cu nikhat lawng si lo ni hnih ni thum pi an tuah i vawleicung ah le an i ṭhek an i dar dih fawn cun anmah khan le billions in minung a ummi a tam taktakmi milu an si tikah khan ning le cang tein an tuah khawh fawn i sipuai zong an pehtlaihter khawh, nunphung zong an pehtlaihter khawh i an hlunhlaiter ngaingai. Chinese New Year timi cu ramdang le bang ah cun ngaingai mi pakhat khi si. Le kan nih Laimi hi vawleicung nih a hmanmi calendar nih January ni khat ni hi kum thar tiah a timi kha thanuam em em in kan i hrawm ve hna le nizan bantuk zan ṭim khan hnga i khat hnih thum ti van re le kum thar si bakin mei hna kan puah ve ti bantuk te hna kha lawmhnak kan tuah kho i Pathian nih kan miphun te zong puai pakhat nuamhnak lawmhnak puai pakhat a kan chappiak ve i cu pinah Pathian sin i lunglawmhnak biachimnak caan le cun a hleikhun tein Thiang Thlarau lam kan hruai ko tiah thla kan cam caan ni sunglawi in kan hman khawh ve caah hin Pathian min kan thangṭhat ngaingai ti kha biahmaiṭhi ah van langhter ta ka duh. Laimi kan tuanbia le thawngṭha umtuning te tawi tein Jesuh cu Bawipa a sinak kan lung a fiannak hnga ding caah bawmtu caah hin kan Laimi sining te kan van zoh ta rih hmanh hna lai. Israel miphun bantukin kannih Laimi hi mivakvai a pemmi miphun kan si i nihin ni tiang zong kan pem cuahmah. Micheu nih aa dawhnak in tuanbia an ṭial vemi Lai tuanbia, Chin tuanbia an ṭial tikah hin zalonnak freedom a duh tukmi an si caah hin fingtlang kip ah kokek sinak nature he hawikomhnak ngeih duhmi kan si ti zong kan tuanbia a ṭialmi an um i hihi a palh thlu hrimhrim lai lo. Cun micheu nih kan tuanbia an ṭial tikah Kawlrawn hrawnghrang an hung phak, Chindwin Valley hrawnghrang, Kale Kabaw Valley tiah tu an auhmi hrawnghrang i khua an rak sak lio ah khan Sian pawl nih an rak tei hna i Sian pawl tuknak le thahnak in luatnak an hmuh khawh nakhnga, himnak an hmuh khawh nakhnga fing le tlang kip ah kan i ṭhialnak hi si dawh a si ti a ṭialmi zong an um i hi zong hi a palh thlu lem lai lo. Sinain thil pakhat kan tuanbia chungah fiang ngai in a langmi zeidah si ti ahcun thawngṭha phak hlan ah hin lung nganpi kan hmuh le kan ṭih, thing nganpi kan hmuh le kan ṭih, cerh kan hmuh le kan ṭih, tlang nganpi kan hmuh le kan ṭih fawn i cu vialte a uktu khuachia khuahrum um ti zong kha zum le ruah a rak si ruangah lunglawmhnak i tel ṭung loin raithawinak le a tlonh in tlonhmi, a ṭih in ṭihmi khuachia khuarum biaknak a rak neimi, a thinphang ngaingaimi miphun kan rak si. Laimi cu miral ṭha ngai kan si ti an rak ti le a si ve ko lai nain kan tuanbia zoh ah hin ralṭhatnak cu ralchiatnak hi tam deuh khoi a lo ko. Le keimah hi Laimi ka si ve caah ralchia ti cu chim ka duh bak lo nain kan tuanbia um tuning pi ah hin cun a ralchia ngaimi cu lawh cu kan lo ko. Siangpahrang a nei manh lomi miphun kan si. Cu pinah Sian pawl nih khin sawbua an ti i siangpahrang a si deuh vak ṭung lomi ram uk bawi pakul 30 hrawng i komh i a va bawi khomi level a simi sawbua sin zong kha Laimi hi kan i uknak kha um lo. Ramuk bawi tete hi an um ve nain khuatlawm pal tete lawng khi ukmi kan rak an rak si hna i an pennak hi a bi te lawng a si. Kaupi lo. Cucaah fiangmi cu siangpahrang a nei manh lomi miphun, ṭihnak le phannak in a rak khatmi miphun kan si ti hi cu al awk a ṭha lomi kan tuanbia a rak si. Hi bantuk lio caan ah Pathian dawtnak zeitluk in dah ngan ve ti ahcun America ram in siangbawi in thlahmi Arthur Carson kan timi pa hi Tayet khua ah Tayet Myo kan timi ah hramthlak in Rawn i ummi Chin miphun Asu Chin kan timi hna sinah thawngṭha aupi rian a ṭuan. Cu tikah Chin miphun tuanbia a zoh, Lai miphun tuanbia a zoh tikah tlang cungah an um ti kha fiang tein a hngalh. Kherhlainak, dothlatnak fel tein a neih dih hnuah biakhiahnak a tuah i Tayet Myo kaltak in Halkha khua te hi hmun lai ah mission rian ṭuannak hmun lai ah chia in Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha, Pathian dawtnak khamhnak thawngṭha kha an nu he Laura Carson he Lairam ah Jesuh thawngṭha cu an rak kan phurh i Tayet khua cu an van i thaw le a thla dengmang rau in ke in an ra hna i mat thla ni 15 1899 kum ah Halkha khua hi an rak phan i cucaah cu Jesuh Khrih thawngṭha Laitlang i mission rianṭuannak i an phaknak kum hi phundang kan chim si ahcun kannih kan miphun hna kan tuanbia ai thawknak a si ti ve u silaw kan palh thlu tuk lai lo tiah ka ruah. Rian an ṭuannak kum ruk hrawng a hung si ah hin Tidim peng Khuasak khua in zumtu hmasa hna hmuh hmasa an si. 1900 kum ruk January thla ceu in Halkha khua ah Siakhaw an timi pa nih hin Jesuh Khrih a rak zumh ve i Jesuh Khrih kan zumhnak Khrihfa kan cannak hi nihin in kan tah ahcun kum 100 le kum 20 a tling i Jesuh Khrih Lairam le Laimi phun chungah bawi a sinak hi kum 100 le kum 20 ceu a si rihmi kan si ti kha a hmasa bik ah van langhter ṭhan ka duh. Kan siangbawi te hi khua sarih bak nih an kan umpi i 1964 tiang umnak nawl an nei i cu ri cun nihin ni tiang kan siangbawi te kan hmu kho ti hna lo i kan siangbawi te khua sarih si hna seh, anmah nih an rak ratpi mi Karen siang cachimtu sayate vialte si hna seh, hmawngṭhiamtu kan pipu hna cungah hin Upatnak pek lawng an ṭha lo, an cungah kan i lawm taktak. Zeitik hmanh ah kan cham khawh ti lo dingmi an cungah leiba, dawtnak leiba kan nei. Zeicahtiah cun vawlei ah siangpahrang a nei manh lomi miphun kan si nain van siangpahrang a neimi miphun ah Bawipa nih a kan sermi, anmah thawng in a kan ser vemi kan si caah nihin ah cun tuanbia nei vemi kan si. Miphun lakah miphun pakhat dirhmun ah Bawipa Pathian nih a kan cawisan ve cang i kannih zong nih Pathian kan biakmi kha cungnung bik Bawipa Pathian tiah a bia khomi miphun ah a kan sersiam ca hin Pathian min thangṭhat lawk ṭha lo. Kan siangbawi te hna le Karen sia te hna le hmawngṭhiamtu pipu hna zumhawk tlak tein thi tiang zumhawk tlak tein zumhnak a rak phuangmi vialte nihin kum thar ni zong ah upatnak a thar in kan hun pek ṭhan hna. Le cu kan van siangpahrang sualnak chungin muihnak chungin ceunak chungah a kan luatpi i khamnak chungah a kan luhpitu kan Pathian hi a tong in tong khawhmi bantukin kan sinah khua a sak lo caah Thiang Thlarau in kan sinah a um caah hin Minung kan si caah santlaih lonak tampi a nei ciami kan si fawn i cu hlan le kan tuanbia ka chim tikah khi a ṭih ngaimi miphun i kan lo fawn tikah Pathian hi ṭihzah upat tluk in kan ṭihzah khawh lonak hna hi si sual hnga maw ti hi biahalnak neih law ka ṭha lo. Mindat peng ah atu mission rian kan ṭuan ve hna i cu ahcun atu tiang hi kan nu le kan pa cheukhat khi a hmai ai ṭialmi an um mino cu tu cu an tuah ti lo mu. Hi an hmai ni ṭialnak zong hi zeidang ruangah a si lo. Kawl siangpahrang nih Lai nungak tete an rak i dawh tuk tikah khan an kan tlaih lai an kan kalpiak lai cucaah cun kan i dawhnak vialte dawhnak ah hmu hna hlah seh ti ruangah an hmai rak i ṭialmi si dawh a si cu mu. Cu zong cu phundang lei kan chim si ahcun ṭihnak ruang ṭhiamṭhiam ah a si. Kan i dawhnak hmanh ningcang tein a rak parter ngam lomi kha ne ahcun Bawipa Pathian thawngin kan sining tein hmaikhuh zong hau ti loin hmaiṭelh zong hau ti loin a kan sersiamtu kha kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih a si ti zong kha a thar in van thei ṭhan hna usih ti hi van langhter ṭhan ka van duhmi a si i tlawmpal te khi siangpahrang he pehtlai in bawi timi kan hmuh ning pehtlai in atu kan mino hna caah zongah lungfian awk a har ngai dingmi pakhat cu dah si ti ahcun Laimi nih kan i neihmi bawi kan lungfianmi bawi sinak hi zei zei tiang lawng dah si ti ahcun porhlawt ruamkainak na khatmi bawi sinak A ngaingai te ti lo cun kan Bible ca nan rel tikah siangpahrang a ṭhami cu miphun nih dah a ngaih bak in an ngaih hna cu an uar tuk hna zeicah an mipi caah zei paoh dah an pek hna cu rawl thawthaw an pek hna hnangam tein him tein an chiah hna cu bantuk lio ah kan nih kan ram uk bawi hrawnghrang te hi cu a tam u cu tawinak kan chim si ahcun a lal in a kan lal hnawhtu ṭih awk in ummi lawngte khi an rak si deuh hna i cucu kan nunnak kan nunphung ah zeitin dah langh ti ahcun zeidang kong cu van chim rih hlah usih. Man lu man la hei ti bantuk kong i nupi kan i halnak te hna kong ah maw thil pakhat khat kong ah maw kan nunphung kan neihmi pawl hi kan zoh ṭhan tikah kan nunphung cu kanmah ta si ca kan upat awk si kan ti cuahmah lio ah hin Khrihfa nunzia he ai tlak lomi tampi an um. Hrawh lo a ṭha lomi thil tampi an um. Zei zeicah tiah cun sal sinak kan luhpitu um i ningzahnak kan luhpitu um i cu lawng si loin porhlawt ruamkainak ah a kan luhpitu nunphung hna tampi an um. Cu tikah kan Lai nunphung ning in siseh cun atu Kawlram kong in kan chim si ahcun kum 80 deng kan hmuhmi hna bawi kong he pehtlai in mino nih lungpian awk ṭha ti lo. Jesuh cu bawi si van ti ding ah hin bawi timi lawng in Hrilhfiah dingah ṭihnung tuk. Zeicah kan hmuh zungzalmi hna bawi hi bawi ṭha an um lo caw. Bawi lor, bawi lal, cu lawng te cun si tikah zeitluk in dah an kan ṭih lai ti bakin tlerh le khon lakah kan um. Cu chinchap ah zei bia dah tleihtleng an i chiah? Kawl holh cun piangwa ma ana si re ti si. Meithal par ah ana vialte ṭhawnnak vialte um ti si tikah cun cucu ṭih lawng cu ṭha lo cu ah. Cu lakah cun kan nunphung ning ah le siseh kan tuanbia ning ah siseh bawi kan hrilhfiah ning kan lungpian ning ah cu bantuk cun um. Cu chinchap ah cun nifatin kan tonmi kum 70 kum riat kum 80 dengmang kan tuarmi vialte van ruah le bang ahcun Jesuh cu bawi si van ti awk ah hin kan fale kan mino hna sinah biaruah ding ah a har ngaingaimi si. Nifatin an hmuhmi le an tonmi ah bawi duhnung hi dawh a tlawm tuk lawmmam le. Cu chinchap ahcun biaknak lei hmanh hi Hi Pathian kan biaknak lei hmanh ah dawkaw khi zei kan ti hnga cu cungtang sinak bawi sinak kan ti lai maw nawlngeihnak aana neihnak te hna hi phunphun in um tikah duh a nung lo ngai mi lakah kan um le cu kan mino hna ngaihthiam kan in hal hna nan maw lo fiang tein hmuh khawh awk ṭha lo Zeicaah nichiar kan tonmi kan hmuhmi bawi sinak kha dawtnak tel hlei hleng loin laksawng kan pekmi bawi dawh an si caah upatnak tel hleng loin pangpar kan oihmi hna bawi dawh an si caah Mizapi uknak nih thimmi bawi sinak ahcun American President hna hi ngakchia te nih zeitik poah hello Mr. President chawnhnak nawl an nei. Caan an kuat hna an in leh bak fawn hna la. Cu bantuk cun ram nuam a um lio ah Utopia timi khi nan theih bal ko lai mino nih cu ca zong nan rel lengmang ko la. U T O P I A Utopia. Eh Halkha hmanh ah khin he Pu Thawng Kian te Sisang le nan kal pa khin lam kuai zawn zong khin va zo la dawr pakhat um la Utopia ti ai tial la. Khi khi sullam nan theih lo sual cun tuzing phung ka chimmi tal cun rak thei te u la mu. Cu sullam cu the si cun perfect tinak si i Pathian ka herh lo. Keimah te zei paoh tlamtling tein kai ser khawh dih timi philosophy ruahnak a si i minung nih zei paoh kan tuah khawh dih. Pathian kan herh lo timi a bikin zei kan ti lai communist ram pawl nih an i tlaihmi si. Zei paoh kan i hrawm lai timi khi a philosophy cu ai dawh ngai te nain zei ruangah dah vawlei cungah nin ni tiangah mi lungthin ah ram a neih khawh lo tiah cun Pathian tlinnak a dohtu si caah a si. Minung porhlawtnak in minung nih kan tlamtling dih tiah a timi khan si. Cu chung zong cun vawlei cungah cun an lar ṭhiam Tuluk a ṭhawn ning i ruat ko. Russia ṭhawn ning i ruat ko. Taluk le Russia nih an fapa bantukin an lortermiမြောက်Korea hmanh atu in kan ṭih ngai cu mu. Russia le Taluk nih fapa sual an neih rih le cucu Iran an si le nihin ni ah hin minung thla cem an si. Cucu Utopia ti ai tlaihmi pawl cu an si. Cu nih cun sau tuk a kan den tikah hin, a kan nenh tikah hin van siangpahrang bawi a sinak hna hi fiang tein a kan hmuhter kho lo. Upat awk hnga tluk in kan Pathian hi kan upat kho ti lo. Ṭihzah tluk in kan ṭihzah kho ti lo i zeidah kan i law ti ahcun kan Laimi sining hi Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah tipilnak kan ing ko nain Jesuh Khrih cu ka khamhtu ti lio ti tiang lawngah ai nuammi ai lawmmi bantuk ah kan cang i Jesuh zeitluk in dah bawi ah kan i serh kan inn ah zeitluk in dah bawi si kan sang ah Jesuh zeitluk in dah bawi si kan bu ah zeitluk in dah bawi si kan ram ah zeitluk in dah Jesuh bawi si ti kha thazaang a dernak i si dawh a si. Cucu tlawmpal te thuk deuh in tuzing ah hin kherhlami hri le hreng i um cuahmah bu i zei kan ti hnga Philippi Khrihfabu sin i ca a kuatmi chung bia hi kan hun ruah ṭhan hna lai. Paul nih hi bia a ṭial le hi bia tehte a hun khannak ding ah hin a background tlawmpal te kan van zoh ta hna hmanh lai. Mithiang Paul nih amah le a chan chungah zuamcawhnak nganpi Rom pennak a ṭhawng tukmi chungah Jesuh Khrih a zumhnak kha ralṭha tein a rak phuan ngam i dirhmun ṭha Khrihfabu kha rak ngeihpi hna. Nihin ni tiang cu dirhmun ṭha cu a rak kan ngeihpi ve i cu dirhmun ṭha lakah biapi ngaimi mithiang Paul nih a theology a chimmi pakhat ahcun Jesuh cu khamhtu le Bawipa a si timi hi a kan cawnpiakmi hi a si. Le a tuanbia tawite kan van zoh si ahcun a bik in Anti kan timi pa nih lecture a kan pekmi chungin zeitindah kan cawn khawh ti ahcun Caesar siangpahrang hi hlan ah zeitluk in nan uar ti ahcun hi ka chim bal cang nain a biapi tuk tiah ka ruah caah ka van nolh ṭhan ko lai i Rom pennak vialte kha dai tein a umter khawh hna. An ral kut in a khamh hna. Cu tikah a kan khamhtu Mirang holh cun Savior. Caesar hi ral kut in a kan khamh i himnak a kan petu si caah kan khamhtu zong a si i kan bawipa zong a si i cucaah minung sawsawh siangpahrang sawsawh hmanh si loin divine Pathian bantuk si tiin dawh an rak uar cu. Cucu lung, lunglawm tein dawh an uar cu. Lungtho tein dawh Caesar hi siangpahrang hi khamtu le bawipa in an rak uar tuk lio ah cu Caesar a pennak a uknak ram vialte ah cun dawh mithiang Paul kha khuakhat nu khuakhat khual a tlawng i Khrihfabu a va dirh i cu a dirhnak cu amah bu ah bia a rak chimmi cu Jesuh cu khamtu le bawipa a si ti va chim cu zei he dai law tiah cu nam har cung i a kalmi bantuk kha si. Cucu dawh mithiang Paul nih nam har cung i kal cuahmah buin thihnak i tlaih buin hremnak i tlaih buin rak chimmi zumhnak cu si. Hi na Caesar nakin dawh Jesuh i bawi si hi, na Caesar nakin dawh Jesuh i khamtu taktak cu si hi. Vawlei fimnak in nan kawl lengmang mi Pathian cu kan hngalh lomi Pathian cu khoika dah um ko nan timi kha Jesuh daw si cu tiah mifim lak zongah a rak chim tikah hin Paul nih hin a sawsawh na chim hrimhrim lo. Namhar cungah kal bu na chimmi si. Nihin ah hin nu le pa, u le nau, hawi le kom vialte hna kan dirhmun te hi meithal in hmuah chihmi kan si lio ve caan ah hin Jesuh cu bawi kan ti ngam taktak ve lai ma? Cucu a biapi ngai cu. Thil pali tein tlawmpal te kan van zoh ṭi ta hna hmanh lai. Kan chim cang bangin Laimi nih siangpahrang hmanh kanmah tein kan i ngeih manh lo caah bawi upat zia ṭihzah upat zia hi kan thiam taktak hnga maw ti hi bia kan i hal a haumi si. Kan hmuh tawnmi bawi kum 70 fai lal in a kan lal hnawhmi bawi kong in Jesuh Bawipa a sinak kan hrilhfiah ahcun a ping kan su ko lai. Van siangpahrang kan Bawipa nih thlarau in a kan umpi caah mit in hmuh khawh lo a si upat ṭihzah zia kan thiam tawn lomi hna hi si sual hnga maw ti zong hi bia kan i hal ve hau. Pakhat te van ten ta ning law Korea te hna Kawl Kawl nunphung zong sia annih hi an holh hmanh ah holh tampi holh holh an rum tuk. Saza te sin i chim dingmi bia a um. Pathian an biak ding i an hmanmi bia an nei. Mi sawsawh bia kan i ruahnak i hmanmi bia an nei. Cuti tluk cun annih an nunphung a rak ṭhang cangmi an biaknak an cawlcangh ning zong a rak ṭhang cangmi an si. Le kannih bawi hmanh kan nei bal lo ve tikah thlarau lawng ah kan umpi kut in kan tongh khawh bal fawn lo tikah cu ruang hoi hna an si sual hnga maw? Van siangpahrang pa kan bawipa kan pehtlaih ning ah voi tampi cu hrut ngai in kan pehtlaih tawn rua ti a ka ruahtermi si. Pahnihnak, bawi tete tam tuk lah khua kan sa. Bawi tete ka ti ko hi ah. Ka cu nanmah te vai hrilhfiah bawi tete an tam tuk tuah hin. Meithal kan i tlaih cio hoi le ṭih lo awk le an ṭha fawn lo. Cu bawi tete kan tam tuk tikah hin a har tuk tu lio ah hin. Upatnak tel hleng lo, a tlonh in tlonh haumi bawi hawikom si hoi hna hi a uarmi kan um sual hnga dek ma? Cu zong cu i ruah ngai hau. Kan ram le miphun lakah nundan style pakhat a dik lomi a ummi cucu tuan deuh zong ah ka chim cang kha dawtnak le upatnak teng hlel lomi a min hmanh ah love gift dawtnak laksawng timi kan neihmi si. I dawt hleng ṭung lo mah miaknak caah mah hlawknak ding caah va tlonh phun kha bantuk tete kha um. Cu bawi tete zong nih cun zei kan ti lai Anan neihnak an langhnak hnga ding caah a lamkip in i kawl ve. Tlaih hna in kan tlaih thul ve cu hrem hna in kan hrem thul cu mu. Ṭilawk cu pei ṭha ti lo cu a hmuah chih cu pei kan si cu. Cu lio ah cun hlawknak dingah tlonh thlor i rak tlonh zong cu um kho ve. He khakha kan hmanthlak. Pathumnak ah kan bawi taktak a simi Jesuh nunzia hi cu bantuk lakah cu kan hmung kho ma? Kha Pathian a si nain a ti cu maw? Hramhram in Pathian sinak kha ai cuh lo ti cu. Sal sinak tu kha ai lak i ti cu. Thih tiang nawlngaihnak lam kha zul i cu thi hmanh cu vailamtahnak kha ai thim cu mu kan Bawipa sal sinak tu ai lak cu. Thil pakhat te kan zoh hmanh lai Israel miphun nih hin David siangpahrang pa a ngaih bak in an ngai a hlam bak in an hlam. Zei ruang ah an ngaih hnga? David hi a sual bal ve ko ṭung. David hi a santlaih lonak zong um bal ve ko ṭung. Zei ruang dah David David tefa David ci ruang David pennak a dong lo David hi ziah mah tluk in an uar. An uar lai ta. Pathian sinah pe phakpi hna cu. Tuzing kan thlacamtu hmanh nih David hla kha kan nunnak lamthluan i kan kal khawh ve na thla kan campiak cang kha. Cu lawng lo no David hi zeitluk dah Pathian nih a hman timi pakhat te kan chim hmanh lai. Lungrawhnak a tuarmi khuachia khuavang nih hna a hnawhmi Pathian thlarau nih a kaltak i thlarau ṭhalo nih a tlunhmi pa Saul zeitindah David nih a tuah kha? Tingtang te tumpiak i hla sakpiak tikah hruhnak in pei fimnak chungah a luhpi ṭhan cu. Kha biafang kan hmanmi tete ṭha tein ruat cio hna usih aw. David nih hla sak tingtang a tum tikah hruhnak le ṭihnak le thlarau ṭhalo chungin Pathian nih luatnak a pekter i lungfimnak a pek ṭhan i David thah a tim tawntu ka fapa ti ṭhantertu kha zeidah a si? Cu zong cu ruah phu si cu. Cun Gideon kong kha van ruat ṭhan hmanh usih. Gideon kha a mi Israel mi nih an uar tuk lawmmam. Gideon zei kan ti hnga nangmah nih kan uk peng. Nangmah lawng si lo na techin fa par tiang in rak kan uk ko tiah he an va nawl cu anmah lungtho tein. Cu lio ah Gideon nih toidornak lungthin in Pathian ṭihzah upatnak in zeidah bia zei bia dah rak chim kha? Keimah zong nih kan uk hna lai lo i ka tefa zong nih an in uk hna lai lo. An uktu hna cu Bawipa Pathian lawnglawng si lai ti cu. Laimi nih Jesuh hi khamtu tiang lawng hna hin kan pom deuh ruang an maw bawi timi kan fial lonak hi si sual hnga maw? Kan sualnak in Jesuh Khrih nih a kan khamh tikah kan i lawm tuk i sualnak thong chung kan luat tikah lawmhnak in kan khat i kan khamtu ti tiah i lawmh bak ding si. A hrampi zong a si. Asinain khamtu tiang lawng a dong lo cu. Mithiang Paul nih khamtu pinah bawi timi lei vialte nih an khup an i bil lai i Jesuh cu Bawipa a si in ti lai timi cu dawh kan cawnpiak cu. CCOC nih cucu an tlaihtleng ah an i tlaih i thongkhat zakua 80 kum thum in thongkhat zakua 90 kum kua tiang rian an ṭuan i Chin miphun vial Lai miphun vialte kan i fon dih kha. Zeitluk dah hmual ngeih nan theih dihmi si. Jesuh cu Bawipa, kan Bawi. Ani cu a lal in a kan lal hnawhtu kan Bawi si lo. Dawtnak le velngeihnak a kan pomtu, kan hma kan thloptu si. Kannih cu kan vanchiat ning hi innpa ṭhalo tuk kan nei le Taluk hei si, India si. Thideng in an kan vuak i lamkam ah an kan hrilh cuahmah mi an kan hmu ko nain an olive chiti in siang bak lo. An kan zuan hnawh i an kan thop lo lio caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun misual he a kan pom, a kan hlawm, a kan thlop, damnak a kan pek, a lal in a kan lal hnawh lo. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nunzia cu si i cu kan Bawi nih cun sal sinak tu kha aa lak i sualnak sal in a kan luatter i dinnak sal chungah a kan luhpi ṭhantu Pathian thiannak chungah a kan luhpi ṭhantu kan Pathian kan Bawipa a si. Toidornak in a khatmi kan bawi si pa si zeitluk tiang dah a zultu hna zong kha chim phungchimtu zong nan kan chim lengmang mi nolh zong kan nelh lengmang rianmi si awkah ka ra lo riantu si awkah nanmah caah rian a ṭuantu ding ah ka rak ra ti a zultu hna ke ṭawl hna cu cu bawi cu dawh kan i neih cu. Cucaah cun nihin ah thim awk kan nei. Bawi tete cu maw kan tlon rih hna lai? Silole ti thlorh cun maw kan ṭih lai? Kan siangbawi te nih an i kenmi Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha nih cun khamhtu zong a kan hmuhter i bawi zong fiang tein a kan hmuhter chin lengmang mi Jesuh cu Bawipa a si tiah fiang chin lengmang in a kan hmuhter ve lio caan ah kannih nih zei bantuk bawi cu dah kan i neih ve lai? Joshua nih Israel mi hna a donghnak ah zuamcawhnak a tuah hna. Khah, ṭha tein ruat u. Nihin ni ah bia a khiak u, a ti. Khi hlan lio i nan pupa hna nih an rak biakmi Amor pathian maw nan biak lai? Asiloah zungzal le nung bik cungnung bik Pathian dah nan biak lai? Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa lawnglawng kan biak lai, Bawipa lawnglawng a rian kan ṭuan lai ti kha Joshua nih Israel mi vialte zuamcawhnak a rak nei bia a rak khiahpi hna. Thonghnih kum 26 kan nunnak ca lawng ah a zungzal te kan nunnak ca lawng si loin a bik in thonghnih le kum 26 ah hin Jesuh cu ka khamtu si ti tiang lawng si loin Jesuh cu ka Bawipa cu hmanh ahcun ṭihzah upatnak in kan biakmi khupbilnak in kan pehtlaihmi thlarau in um i kan tong khawh lo ruangah tiin khi zei kan ti hnga duh tlon in tlon loin a biami a pehtlaihmi cu bawi nei ai hnangampi i ai lawmmi hmuahchih in meithal par nih an kan hmuah hmanh ah vancung Pathian van siangpahrang bawi bik a neimi kan si ti a zum khomi zumtu le cu dirhmun ahcun bawi sinak hi kan nunnak ah hrilhfiah ve tuah hna usih. Mino hna a hleikhun in Laimi nih bawi lianngan kan nei hi aw. Bawi tete hi cu ṭih bak ti hna hlah usih. Hna in hnawh hna hlah seh. Bawi lianngan kan zoh hna lai. Bawi lianngan a rian kan ṭuan ve lai. Bawi Lian Ngan kan siangpahrang hmai ah kan khup kan i bil ve lai. Kan lei in kan nun in Jesuh cu Bawipa tiah kan zumhnak phuang ve hna u si ti hi kumthar zing ah sawm kan duhmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.